Halo teman-teman, kali ini kita mau mengenal alat berat. Oke, 1, 2, 3, kita mulai. Kali ini kita mau membuat taman untuk anak-anak. Oke, kita rakit dulu alat beratnya. Kita isi bahan bakar dahulu biar truknya bisa jalan ya teman-teman. Kita mulai merobohkan bangunan yang sudah tua. Kita robohkan, kita ganti, kita hancurkan, dan kita robohkan pohon-pohon dan pagar ya teman-teman. Kita cuci truknya setelah dipakai agar kotoran-kotoran pergi ya teman-teman. Selanjutnya kita rakit truk pengangkut sampah ya teman-teman. Sampah dan bangunan tadi yang sudah rontok.